Мин бастакы бизнеһим дьаарбаҥка быыстапкаҕа улуус оскуолаларыттан оҕолор бизнес туһунан бэйэлэрэ хайдах өйдүүллэринэн бүгүҥҥү күҥҥэ атыы-эргиэн эйгэтигэр тугу таһаарыахха сөбүн көрөн араас үлэлэри аҕаллылар. Онтон бу складочный стол, элопос, манна хомуллар. Уонна балыктыырга, туохха, походка барарга Маны сэргэ иккис сылын улуус баһылыгын граныгар оскуола үөрэнээччилэрин социальнай проектарын көрүү буолла. Манна Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө оҕолор бэрт сэргэх үлэлэри бэлэмнээбиттэр. Биһиги бырайыакпыт Кыайыы, Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах Ийэ сүрэҕэ саллаакка диэн. Бу проекпытыгар биһиги сэриигэ элбэх оҕолорун дьиэ кэргэнтэн биэс оҕо, түөрт оҕо сэриигэ баран эргиллибэтэх саллааттар ийэлэрин тустарынан биһиги ахтыы хомуйан сборник таһаарарга сананныбыт. Онтон улуус киин иккис нүмердээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ доруобуйа харыстабылыгар сыһыаннаах бырайыактара номнуо олоххо киирбит. Оҕолор медицинскэй бөлөхтөрүнэн ыксаллаах түгэҥҥэ бастакы көмөнү оҥорорго бэлэмнэр. Мобильный медицинский, медицинский отряд диэн онно биһиги волонтер медиктар быһыынан дьабыт. Ол араас акциянан, спортивный мероприятиеҕа, ыһыахтарга, араас тэрээһиннэргэ сылдьан медпомощь оҥоробут. Уонна соторутааҕыта Тунзян провинциятын акциятын тэрийбиппит, маска ыыппыппыт. Ол курдук уонна Өссө акциялар буола тураллар, онно мин кыттабыт. Бу күн барыта 24 социальнай суолталаах бырайыак көмүскэннэ. Дьүүллүүр сүбэ бары үлэлэри сиһилии көрөн, бастыҥ бырайыакка улуус аҕа баһылыга 200 тыһыынчалаах сертификат туттарыаҕа. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.